Inut kang bodat arlo sohem nang kachilitu. Langthat Borpura NEPN High School along World Environment Arani kata London. Susta NGO Ahin pencepatir pipon se World Environment Day Arani thengpi aklim ki ESI kitengpo. Perthelong lersang nang ci politik thengpi thengprang arong keduta kenang sot lapen. Tomon arwe ing samdop sikinang ci politik lata thengpi thengprang kedu kenang sot lapen thengpi thengprang jong sawe politik tomon arwe ta awe. Lasona hut Karbi Anglong ta lersang nang ci puma thapon si Langthat Borpura English ME High School along ta perthedang kitang plup kachet hang klong World Environment Day puara rani kat pachetong don si thengpi thengprang arong ki pasai patupon. Lapen labang so thengpi ki along Borpura English ME Lapen High School President ake hai chotro singteron Ahin pe Borpura English High School along Sirkep ang deng kacharli bom ilitum ang jerso rup talinteron piaphan World Environment Day arni amahang pat ketheka patalang liphanta thengpi erong lapen tangka pharo isinong ipajerpon. Lapen Borpura English ME High School President Ahin pe News Fast Karbi Anglong apherang keron singteron aphanta ador ke sunai Jondon athengpi arong ron pajerpon lapen labang sa World Environment Day arani along kachetong don Borpura arong akangbura pusitami chetong don lapen Borpura ME Lapen High School Headmaster pencheng log staff doan atum chetong don pen World Environment arani mission pen pachunpon. Today we gather here to celebrate and observe 5th June as World Environment Day at Borpura English High School and Borpura English ME School Langthat. The reason we are gathered here and observe World Environment Day is to protect our art. To protect our art for our futures, for our betterment of the art, and it is our duty to save the art by conducting several activities like planting, conserving waters, and various activity which we can help our art remain green and clean forever. So on this day we celebrate World Environment Day by planting more than 50 plants in our school area, school boundary, and we donated some of the plants to the villages to bring awareness about the art, our mother arts, and how to preserve our art for our future. That's all. Thank you. Lasonsi lakhain ko rehini Borjan constituency kaparlo hitipi ahawar along ke doteron arong amikar mongwing tiachor sangpi urmika rong hangpi ke damtang arkoy cheklo great rock arni kuson kopi pen loni asu pi pen hempen damjuilo lapen damjuipu aberta long si hemasor pen apina natum chiri dun loponta kelong dun direct ajok alang ditum Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee lapen Central Committee lapen Bokajan Raikom Sai Khiatum lam thepalelo lapen Kiria Sai Tengponlo Lasa hot Bokajan Raikom Sai Khiatum Bertalong si Niphai Aru Achiklo Inkora Troxy Arni Gujarat Ahawar Anpalesi Sangpi Urmikarong Hangpi Aphan Retar Lip Damlo lapen Retar Lip Longsi Wan Ikdatlo labang su asai along Bokajan District Committee Women Justice Forum atum kacepaduk pikpen ajok si sangpi urmika rong hangpi aphan mission pen hem nang pachile ponlong iglo Bokajan pen Davidson Kramsa report Northeast Pay News lalu pini nilitum dak Bokajan District Committee Karbi Anglong Women Justice pen paching room nang ko kalam tegelan lo ke damta koya chiklo taring koy rapho ani dak urmila rong hangpi alang li aning kasiksak penajok hello wing adin alang li kajelo Gujarat Gujarat an kajelo monta nilitong Karbi Anglong Women Justice dak Bokajan District Committee asor karbor I lapen nilitum suarlo tum lapuan ke lo lapen bang khailong kidam nilitum taning diri penajok dak nilitum kaching hall Bokajan Osisa
la lang di sini litum hantat tok kawe nang sirap nang situ dun si pinian ke ni litum long pon lo la so posi pini rada tengno ni litum ta isi ning karong la so pi kapo energy ki ding budet pes da mini litum kacilong apot ni litum mithang sai hemlong wang si la ka do kawe lam ching pi thanje pang si ni litum chingrom nang kok lo arlo somen ma urmila rong hantu pin somen bang kan pinso ke kadonamen ke ni litum icin ne ke kadon kali pusipo setame alang dia chor dodong bang ke mongwinti Lason se busing ni phai pho ani lakha Crescer Captain City constituency kaparlo daldali mansing ti mongarong along ta wall environment de arani bacheton do se sustain NGO Ahin pet chapatir piponsi lichi aklim ki asai kedeng po bangso jai mek along chetong don sustain NGO ke hai Winsin Rongpi project coordinator sister NGO ke hai Savi project officer JJM school headmistress ke hai pi ajanta ti mo pi lapet SGB Mohan ti mo atum chetong don se jai mek mission mi at pen pachun po lapet halapu Winsin Rongpi sister NGO project coordinator Ahin pet pherangka thengnu nang ke thamnu na tengki Karbi Anglong arlo along the thengpi thengphang ler sengsang abolon kavedet ajo aprang ason kalidet lo apotsi sister NGO Ahin pet mathapon si thengpi aklim ki asai dengpon nang koklo putan ningjepon lasi ilitum Karbi Anglong along ler sengsang abolon padoji poloti ilitum thengpi ki akenang sot tangte non angton pet pherangka thengnu nang kaningjepon alamthi penle arjupon singa Kardom kadu kawi phansitame nilimen ke ajanta timung pi dak doldoli monsing timung arong along Proverbs 31 po SG do labang so group along secretary lo lapen ke dak monsing timung arong long dak PG ke thom do labang so PG amen ke isi bang ke karchelin PG pulo isi so ni bang ke rose PG lapen ke thom PG bang ke rose PG po lapen ke ladak arong monsing timung arong long sesta project pen sitami pinang aningkan nili tumphan nang ora lo labang sorong long la sesta project nang ora pen ajok dak develop pon ulo lapen non le thot sitami pini le thot sitami sesta project pen alang itum project wan thulo la nvidia pu labang so pen ajok dak nili tuma school JJM Nichols Roy English School along sitami alang itum pini wang pen nili tuma phan labang so facility di la lichi arong kichumina thengpi la ba thesere arong alang litum nilitum aphan labang so facility na pipen pini nilitum stami labang so ang deng alang litum hien penang parli pen nilitum deng ponlo mi sen pen ase alang litum aphan le sesta asar tum aphan sitami an so se churu par piklo alang litum apuson nilitum phan awar sai ke me nang ka ora pen nilitum aphan nang ka matha pon pot alang tum han stami churu lo lasi non alang litum wang sini litum labang so siri rong sitami lichi rong sitami ni litum I ponlo labang so environment di labang so puthak aparman si alang litum sitami nang matha pon pensi ni litum aphan labang so war sai nang pi ponlo lasi an so se non e prang long sitami alang litum hin pen ni litum aphan an so se nang ka ora ponji banang kang hon ponji labang so puthak long alang litum aphan hier jumi pi ponlo apen ke dam tang an sitami nili tuma phan nang ka ora pen pen so doldoli mansing timu arong sitami la sesta project pen nang kelang kon pen nili tum develop olo si nilihin pen alang tum phan ka churu ba kaning je pon ya lam ke lapu an se nili pajut pon kok lo